Nes i. Nes i. Nes i. Nes i. Nes i. Nes i. Nes i ddim. Nes i ddim. Nes i ffonio. Nes i ffonio. Nes i ddim ffonio. Nes i ddim ffonio. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Nes i ddim stopio. Nes i ddim stopio. Nes i nofio ddoe. Nes i nofio ddoe. Nes i ddim syrffio ddoe. Nes i ddim syrffio ddoe. Nes i smocio neithiwr. Nes i smocio neithiwr. Nes i chwarae tennis ddoe. Nes i chwarae tennis ddoe. Nes i ddim nofio ddoe. Nes i ddim nofio ddoe. Nes i yfed neithiwr. Nes i yfed neithiwr. Nes i aros yn Aber. Nes i aros yn Aber. Nes i brynu soffa. Nes i brynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i weld siarc ddoe. Nes i weld siarc ddoe. Nes i fynd i Aber ddoe. Nes i fynd i Aber ddoe. Nes i fwyta pizza. Nes i fwyta pizza. Nes i losgi llyfrau. Nes i losgi llyfrau. Nes i brynu car. Nes i brynu car. Nes i ddarllen Harry Potter ddoe. Nes i ddarllen Harry Potter ddoe. Wnaethoch chi weld y siarc? Wnaethoch chi weld y siarc? Nes di gysgu yn y sied? Nes di gysgu yn y sied? Pam nes di ddim ffonio? Pam nes di ddim ffonio?
Wnaethoch chi yfed neithiwr? Wnaethoch chi yfed neithiwr? Be wnest ti ddoe? Be wnest ti ddoe? Do. Naddo. Nes ti gysgu yn y sied? Do. Nes ti gysgu yn y sied? Do. Wnaethoch chi weld y siarc? Naddo. Wnaethoch chi weld y siarc? Naddo. I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. I drank whiskey. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Good afternoon. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. I want to know. Dwi eisiau gwybod.
Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Did you catch something last night? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. I am learning Welsh but I am not fluent yet. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. I don't want to make coffee. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da.